A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa 'anil Hasani qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin ala ashabihi. Faqala, "Hal minkum may yuridu ay yuzhiballahu anhul ama wa yaj'alahu basira? Ala innahu man raghiba fid dunya wa tala amaluhu fiha a'mallahu qalbahu ala qadri dzalika. Wa man zahada fid dunya wa qasara fiha amaluhu a'tahullahu ilman bighairi ta'allumin wa hudan bighairi hidayatin." Dan diriwayatkan daripada Hasan, hal keadaan Hasan itu yang berkata, ya, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari, ala ashabihi, di atas para sahabat-sahabatnya. Bak siuroe Nabi neuteubiet kepada para sahabat. Faqala, maka berkatanya Nabi, "Hal minkum, adakah daripada kamu itu si man yang bermaksud ia akan bahwa menghilangkan oleh Allah daripadanya man akan buta, dan menjadi ianya Allah akannya man akan yang melihat?" Jadi, watée trok Nabi lam kelompok para sahabat, neutanyong lé Nabi, "Na di antara gata nyang bermaksud beuneupeureudoh buta lé Allah dan beuneujadikan pada ureuëng nyang teubleuet?" Ala, ketahui olehmu, innahu man raghiba fid dunya. Sesungguhnya hal wa syan itu bermula si man yang gemar ianya man pada dunia. Wa tala amaluhu, dan panjanglah angan-angannya man padanya dunia. Niscaya dibutakan oleh Allah Ta'ala akan hatinya di atas kadar demikian. Beutateupeue lé gata nyoe mandum, kheun Nabi bak para sahabat, bahwa sibarangkasoe ureuëng nyang gemar kepada dunia, lé nyan panyang angan-angan, nyan ureuëng nyan akan neupeubuta até lé Allah Subhanahu wa Ta'ala meunurot kadar kegemarannya terhadap dunia dan angan-angannya. Wa man zahada fid dunya, dan bermula si man yang zuhud ianya man padanya dunia, dan pendek padanya dunia oleh angan-angannya man, niscaya memberi akan dianya man oleh Allah akan ilmu dengan tanpa belajar, dan terpetunjuk bighairi hidayatin, dengan tanpa petunjuk. Ala, ketahui olehmu sesungguhnya hal wa syan sayakunu ba'dakum qaumun, akan ada sesudah kamu oleh satu kaum, la yastaqimu, yang tidak lurus bagi mereka itu kaum, al-mulku, oleh kekuasaan, illa bil qatli wat tajabbur, kecuali dengan pembunuhan dan pemaksaan. Jadi, ureuëng nyang zuhud di dalam dunia, zuhud pada dunia, dan paneuk angan-angan, nyan keuh ureuëng nyan neubi iéleumé lé Allah Taala tanpa ta'allum. tanpa belajar. Ilham ilmu lé Allah. Dan terpetunjuk tanpa na ureuëng nyang bri hidayah. Terpetunjuk gobnyan kepada jalan yang benar tanpa petunjuk yang dilakukan oleh ureuëng laén. Lheueh nyan beutateupeue lé gata bahwa watée ka gata nyoe singoh ka hana lé, nyan na saboh kaum, na seukeulompok masyarakat nyang hana lurus keukuasaan masyarakat nyan, melainkan deungon pembunuhan dan pemaksaan. Untuk meurumpok keukuasaan adalah deungon cara paksa dan deungon cara bunuh. Dengan cara pembunuhan. Artinya, bila tidak ada pembunuhan, han meurumpok keukuasaan. Walal ghina illa bil fakhri wal bukhli. Dan tidak ada dan tidak lurus bagi mereka itu oleh kekayaan kecuali dengan kesombongan dan kekikiran. Han kaya ureuëng, han meurumpok kekayaan kecuali dengan kesombongan dan dengan kikir. Walal mahabbatu, dan tidak lurus bagi mereka itu oleh cinta, illa bittiba'il hawa, kecuali dengan mengikuti hawa nafsu. Ala, ketahui olehmu, faman adraka dzalika zaman minkum, maka barang siapa yang mendapatkan demikian masa daripada kamu, fasabara, maka sabar ia di atas kefakiran. Wa huwa yaqduru 'alal ghina, padahal dia itu yang sanggup di atas kekayaan. Wa sabara 'alal baghdha'i, dan sabar ia di atas kebencian, padahal dia sanggup di atas kecintaan. Wa sabara 'ala zulli, dan sabar ia di atas kehinaan. Wa huwa yaqduru, padahal bermula dianya itu yang sanggup ia di atas kemegahan, di atas kemuliaan. La yuridu bidzalika illa wajhallahi ta'ala. Yang tidak bermaksud ia seseorang dengan demikian, sabar, sabar, kecuali akan zat Allah Ta'ala. A'tahullah sawaba khamsina siddiqan, niscaya memberi akan nyaman oleh Allah akan pahala 50 orang siddiq. Jadi, neupeugah lé Nabi, apabila geutanyoe ka trok bak masanya, ka tareumpok masa kekuasaan dengan pembunuhan, kekayaan dengan kebanggaan dan kikir, lheueh nyan tareumpok kecintaan dengan cara peuseutôt hawa nafsu. Meunyoe hana taseutôt hawa nafsu, hana mahabbah gob keu geutanyoe. Watée tapeuseutôt hawa nafsu, nyan inan baru na mahabbah. Baru igaséh teuh lé gob. Ya, meunyoe kon nyan han item. Ya, ibenci teuh. Nyan bila geutanyoe ka trok bak masa nyan. Akan teutapi tatem saba di ateueh fakir. Seudangkan geutanyoe sanggob meunyoe tamita kaya. Cara mita kaya lagée bunoe. Ya, fakhri dan bakhil. Dengan kesombongan dan dengan kikir. Tasaba di ateueh gasien hana tamita kaya. Lheueh nyan tasaba di ateueh kebencian, padahal geutanyoe sanggob untuk mendapatkan kecintaan daripada manusia. Ibenci kah keu ibenci keudeh. Meunyoe tamita cinta, Lagée cara bunoe likot deungon ittiba hawa, deungon mengikuti hawa nafsu, icintai lé ureuëng. Tapi watée hana taikot hawa nafsu, ibenci teuh. Tapeutheun di ateueh suasana nyan. Lheueh nyan tasaba di ateueh keuhinaan. Meunyoe taneuk mita keumuliaan, asie. Ban-bandum nyan geutanyoe lakukan hanya karena mengharap ridha Allah, kon karena nyang laén. Hana mita kaya, saba di ateueh gasien untuk mendapatkan ridha Allah. Hana mita gaséh bak ureuëng, serta saba di ateueh benci untuk meurumpok ridha Allah. Nyan Allah Subhanahu wa Taala akan neubi pahala keupada ureuëng nyan, pahala 50 droe siddiq. Pahala 50 droe ureuëng nyang ka sangat benar, ya, di dalam mengenal Allah dan beribadat kepada Allah Taala. Jadi, saba, ya, di ateueh-ateueh peukara, peue kheun di ateueh peukara bunoe likot, nyan kon sesuatu nyang mudah. Tetapi ata nyan sangat sukar. Tapeutheun gasien meunyoe tacok kaya asie. Tapeutheun di ateueh hina meunyoe tacok mulia asie. Nyan kon buet mangat peutheun nyan. Cuman ti geutanyoe hana mungken kaya, tapeutheun di ateueh gasien, nyan hana jalan laén. Hana jalan keluar, eh. Ya, meusti adak hana tasaba di ateueh gasien, tapi hana cara laén, kon tasaba aju. Ya, nyoe meusti taneuk mita cara kaya na. Nyoe taneuk mita keukuasaan na. Ya, tapi hana tamita ata nyan, tapeutheun droe teuh karena semata-mata mengharap ridha Allah. Maka neubi pahala lé Allah saban lagée pahala 50 droe siddiq. Rayeuk imbalan, ya, karena rayeuk buet, rayeuk hak nyan karena rayeuk hék. Meunyoe hudan, hudan nyan lawan daripada dalalah. Ya. Hudan lawan jih adalah dalalah, sesat. Hidayah, buet untuk mendapatkan hudan. Nanti taboh makna gitu, ka saban taboh makna. Eh? Hudan dan hidayah kan sama-sama taboh makna petunjuk. Nah, atau terpetunjuk. Neupeuleumah lé Allah Taala ata nyang beutôi, beutôi nyan hidayah. Ya? Nah. Jadi, hidayah na yang dilakukan oleh wasilah untuk mendapatkan hudan, lain na yang hana melalui wasilah. Untuk mendapatkan hudan, biasa jih dengan hidayah, dengan na irsyad, dengan na pengarah kepada jalan yang benar. Meureumpok treuk hudan, terpetunjuk. Na nyang hudan langsung neubi lé Allah, tanpa na irsyad daripada makhluk, tanpa na petunjuk daripada makhluk. Hana usaha. Lagée iéleumé bunoe, neubi iéleumé lé Allah Taala dengan ta'allum. Ta'allum nyan wasilah untuk mendapatkan ilmu. Ya, melalui muallim, ya, adat jih. Hakikat daripada muallim adalah Allah. Jadi ta'allum geutanyoe belajar nyan wasilah adi untuk mendapatkan ilmu. Na ya ureuëng neuilham ilmu lam até lé Allah. Nyan berarti tanpa ta'allum. Hidayah, peutunyok lagée nyan cit. Na ya ureuëng nyang langsung neuilham hudan dalam até tanpa hidayah dan irsyad daripada seseorang, yang mayoritas jih mendapatkan huda nyan dengan irsyad, dengan hidayah. Ya. Hudan terpetunjuk. Ya, hudan. Hidayah menunjukkan. Nyoe terpetunjuk ureuëng tanpa yang menunjukkan. Nyan meunan beda jih. Hudan bi ghairi hidayatin. Jadi hidayah nyang maksud nyoe hudan bi hidayatin. Ya, hidayatin nyan peue kegiatan untuk menghasilkan huda. Jadi meunyoe ureuëng nyang zuhud, ureuëng nyang paneuk angan-angan, langsung neuberikan huda lé Allah tanpa kegiatan untuk mendapatkan huda. Jadi, hidayah kegiatan, huda nyan hasil jih. Ka beda kan? Nyang taboh makna huda peutunyok dengan tanpa peutunyok. Nyang ka meugaleueng. Ilham lé Allah Taala neubri peue keu, neubri peutunyok lé Allah tanpa peutunyok. Kiban surah peutunyok tanpa peutunyok. Ha. Kan ka meutepat nyan na dan hana. Lawan pada huda, dalalah, kegiatan menghasilkan dalalah pun idlal, menyesatkan. Nah, hasil daripada idlal, dalalah. Nah, jinoe hidayah atau ihda nyang kegiatan. Hasil jih pun huda. Wa ruwiya anna Isa alaihi salam ishtadda alaihil mataru war ra'du wal barqu yauman. Faja'ala yatlubu syai'an yalja'u ilaihi. Dan diriwayatkan akan bahwa sungguh Isa alaihissalam itu lebatlah di atasnya Isa oleh hujan dan petir dan kilat pada satu hari. Nyang taboh na lebat han cocok ngon reudôk. Brat yub jeuet. Brat di atasnya Isa oleh hujan dan petir dan kilat pada satu hari. Maka jadi ianya Isa itu yang mencari ia akan sesuatu, yang berpijak ianya Isa kepadanya sesuatu. Ya, beudôh Nabi Isa gak mita teumpat piôh, teumpat untuk berteduh. Ya, saboh makna yalja'u nyan berteduh ju jeuet cit. Fawaqa'at ainuhu ala khimatin. Maka jatuhlah pandangannya Isa di atas satu kemah, min ba'idin, dari jauh. Fa'ataha, maka datang, mendatangi ianya Isa akan dianya kemah. Fa'idzan fiha imra'atun, maka tiba-tiba di dalamnya kemah itu seorang perempuan. Fahada anha, maka menyingkir atau menjauh ianya Isa daripadanya kemah. Ya, jadi brat that, pat uroe brat that ujeuen. Ya, reudôk geulanteue tam tung. Lé Nabi Isa neumita-mita teumpat piôh. Dari jiôh deuh neukalon saboh kemah. Reuncana Nabi Isa untuk jak piôh lam kemah nyan, neubeurangkat teuk keunan. Ban trok keunan, ban kalon dalam kemah nyan ka na sidroe ureueng inong. Ka hana deh piôh inan, beurangkat u laén. Faidzan huwa bikahfin, maka tiba-tiba bermula dianya Isa itu dengan satu goa, fi jabalin, di dalam sebuah gunung. Fa'atahu, maka mendatangi ianya Isa akan dianya goa. Ya. Dudoe neukalon guha saboh lam saboh gunong, beudôh Nabi Isa beurangkat teuk jak bak guha nyan. Faidzan fihi asadun, maka tiba-tiba sabit dalamnya goa itu singa. Ban trok keunan lam guha nyan, kalon ka singa adalah. Fawada'a yadahu alaihi, maka meletak ianya Isa akan tangannya di atas singa. Karena nyan singa binatang, neutamong Nabi Isa, neucok jaroe, neupeuduek ateueh singa. Ya, nyan idéh bunoe ureueng inong. Ya, ban kalon ureueng inong dalam, neubeurangkat jih u laén. Ya, tem kalon singa dalam, tamong dalam, peuduek jaroe. Ya, jadi bahaya ureueng inong ngon singa. Kan? Ya, jadi Nabi Isa ban kalon ureueng inong beurangkat jih. Singa, tak masalah. Wa qala, dan berkata ya Isa, "Ilahi, ja'alta likulli syai'in ma'wan, wa lam taj'al li ma'wan." Berkata ya Isa, "Ilahi, wahai Tuhanku, telah Engkau jadikan bagi tiap-tiap sesuatu akan tempat kembali. Wa lam taj'al li ma'wan, dan padahal tidak Engkau jadikan bagiku akan tempat kembali." Ya Allah, ya Tuhanku, ya awak laén mandum na rumoh. Na teumpat droe maséng-maséng. Keu lôn hana neupeugét rumoh, ya Allah. Ya. Fa auhallahu ta'ala ilaihi, maka mewahyukan oleh Allah Ta'ala kepadanya Isa. Ma'waka fi mustaqarri rahmati. Bermula tempat kembali engkau itu di dalam tempat tetap rahmatku. Hai Isa, rumoh gata adalah tempat tetap rahmat lôn. Hana rumoh laén gata. La uzawwijannaka yaumal qiyamati mi'ata haura. Sungguh benar-benar aku kawinkan akan engkau pada hari kiamat akan 100 bidadari. Khalaqtuha biyadi, yang telah aku ciptakan akan dianya bidadari dengan tanganku, dengan kekuasaanku. Wala ut'imanna fi ursika arba'ata alafi amin. Dan sungguh aku beri makanan pada pesta engkau akan 4000 tahun. Yaumun minha ka umurid dunya. Bermula satu hari daripadanya 4000 tahun itu sama seperti umur dunia. Wala amuranna munadiyan yunadi aina zuhadu fid dunya. Dan sungguh benar-benar aku perintahkan akan orang yang menyeru, yang menyeru ia. Apa seruannya? Aina zuhadu fid dunya. Bermula di mana itu orang-orang zahid di dalam dunia? Zuru ursat zahidi fid dunya. Ziarah olehmu akan pesta orang yang zahid di dalam dunia, yaitu Isa ibn Maryam. Teuh zahid fid dunya Isa bin Maryam. Jadi tempat tetap Nabi Isa yaitu rahmat Allah Taala. Ya, peugah lé Allah, "Keubiet-keubiet lôn akan lôn peukawen gata singoh watée uroe kiamat ngon 100 bidadari." Ha, bidadari nyang lôn ciptakan deungon keukuasaan lôn. Ha. Lheueh nyan sungguh lôn bri makanan, ha, pada pesta perkawinan gata seulama 4000 thon. Siuroe daripada 4000 thon saban lagée umu donya. Nyang keudua nan deuh. Nyang geupeugah ukeue. Ha, lheueh nyan lôn peurintah ureuëng untuk mengundang, neupeugah lé Allah. Ha, peurintah sidroe ureuëng untuk mengundang. Kiban undang, aina zuhad fid dunya, ho ka ureuëng-ureuëng zahid dalam dunia. Zuru. Ha, ziarah olehmu, hadir olehmu akan pesta orang zahid dalam dunia, yaitu Isa bin Maryam. Ya, ureuëng zahid tau. Ureuëng zahid dalam dunia nyan yang terundang untuk menghadiri pesta Nabi Isa alaihissalam. 12000 kali 360 uroe. 12000 kali 360 uroe kali umu donya. Nyang geuduek nan treb pesta. Ha? Ya, hana, nyoe hana keu mengeluh. Nyang mengeluh hanjeuet. Nyang ngeluh kan, "Ya Allah, Tuhanku, awak laén ka na rumoh mandum. Kan neupeutunyok keu lôn rumoh bacut." Ya, kan? Nyoe Nabi Isa neupeugah peue? Ureuëng laén mandum-mandum ka na teumpat keumbali. Trok bak binatang ka na teumpat keumbali, na rumoh. Keu lôn nyang hana neupeuet rumoh, ya Allah. Hana neulakée rumoh Nabi Isa. Ya. Ya, tapi neuikhbar, ya, awak laén ka abéh na teumpat, neupeugét teumpat, ya Allah, keu lôn hana neupeugét teumpat. Kan jaweueb tu, teumpat gata singoh. Jadi rumoh peugét keudeh, peukawen ideh, nyang peukawen Allah ideh, nyang peugét pesta Allah, nyang tukang mengundang malaikat. Nyang tukang jak hadir pesta ureuëng nyang mulia-mulia. Ureuëng zahid inoe lam donya. Nyan, hana ada. Kon makna hanjeuet mustahil. Han cocok, hana ada. Geu ureuëng chik geuieb até tutôp ngon duroe pih mi. Kan cukôp seuuem tu deungoe. Ha. Oh, pulung tu. Pu, tutôp ngon pu bak pih mi tu. Nyang mangat kan dapéh. Neh? Mam nyang aneuk miet iit beutôk ngon bak pih miet, wajar. Nyan. Nyan na panik bacut. Sampai neupeugah hai la tazar. Nyan doa Nabi Nuh nyan keunong cit. Keunong cercaan cit. Jadi, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara." Nyan neucela lé Allah. Nabi Zakaria, po lôn. Teukeujot nyan. Nyang basa geutanyoe. Nabi Zakaria, apa nyan, po lôn. Cit karab trok geugajoe bak ulée. Teukeujot. Neutegur cit lé Allah. Sigoe treuk tameungeuluh pangkat keunabian lôn seubut. Jadi nyan, hana layak pada posisi seorang nabi, mukarrabin, hana cocok deh. Bak ureueng nyang laén hana peue-peue lah. Nah, nyan bak para nabi atau para mukarrabin nyang ka teumasok sayyi'ah. Sifeuet-sifeuet manusiawi. Nah. Nabi Nuh rhot lam laôt, neugeupaya rhot laôt ka. Gara-gara neugeusé cit. Neugeusé bak pada umat. Nyang dudoe dimuntahkan lé eungkôt bak 10 Muharram. Jadi, meunyoe takira cit sunnah aja katanya. Dicurigai. Mulai bak Nabi, nyang meunyoe geutanyoe umat Nabi, mulai Nabi Muhammad, até neuhôi ureueng, mari beriman kepada Allah, neuba berita gembira ngon berita takot, ya. Kan geucurigai lé Abu Jahal. Oh, Muhammad peureulée geupangkat. Meunyoe peureulée geupangkat, kamoe angkat keuraja, kamoe jeuet keu lamiet dah. Nah, peue Muhammad peureulée keu harta, ubena harta kamoe peusapat. Kamoe jok keu Muhammad. Nyang bék jak peugah na Tuhan laén seulaén daripada Tuhan nyang kana nyoe, nyan teuganggu that kamoe. Ha, kheun Abu Jahal. Ya. Kon hanjeuet, teuganggu kamoe, kheun Abu Jahal. Icurigai peue keu Abu Lahab, keu Nabi Muhammad mita pangkat, ngon mita péng. Sebenarnya jih kecurigaan nyan hana that bermasalah, kan mita péng, mita péng keudeh, mita pangkat, pangkat keudeh Saidina Saubi. Nyang brat that masalah Abu Jahal, Abu Jahal peue. Nyoe takot ubit gobnyan treuk meunyoe rayeuk Muhammad. Nah, nyan nyang jeuet keu masalah. Maka curiga treuk. Sehingga pakat angkat keuraja atau pakat peusaho harta. Meunyoe Abu Talib han geubi Muhammad, gantoe laén. Muhammad nyan nyang sidroe ureueng paleng ganteng. Cok Muhammad bi keu Abu Jahal. Jok laén gantoe keu Abu Talib. Tu bak tingkat nyan. Jadi biasa-biasa nyang curiga. Menjawab Nabi putra, lôn tugas lôn, lôn sampaikan kepada gata-gata nyang, kepada droe-droe nyang mandum. Meunyoe neupatéh, manfaat droe. Hana neupatéh, meularat droe. Tugas lôn ka lheueh lôn sampaikan. Nyan jawaban Nabi. Ka. Meunyoe tingkat para, tingkat Nabi Muhammad dicurigai, umat Nabi Muhammad, pewaris Nabi Muhammad, para ulama-ulama, sangat wajar. Ya? Ya. Sangat wajar juga. Nabi dicurigai, Nabi diusir. Ya, pulang kita. Dah. Wa qala Isa ibnu Maryam alaihissalam, "Wailun li sahibid dunya, kaifa yamutu wa yatrukuha." Dan berkatalah Isa bin Maryam alaihissalam, "Celaka bagi pemilik dunia. Kaifa yamutu, bagaimana mati ia? Wa yatrukuha, padahal meninggalkan ia akan dia dunia." Celaka namanya. Sahib dunia, aneuk-aneuk dunia nyan celaka. Kiban cara hai maté donya ka ikeubah. Ya, ureueng nyan hék imita, nyoe ka maté nyoe, maté-maté ka ikeubah donya. Hana ipuwoe keudeh. Wa ma fiha, dan barang di dalamnya dunia. Wa taghurruhu wa ya'manuha, wa ya'manuha, wa yasiqu biha, ya, wa takhziluha. Wa wailun lil muqtarrin. Kaifa arathum ma yakrihuna, wa farakahum ma yuhibbuna, wa ja'ahum ma yu'aduna. Wa wailun liman ad-dunya hammuhu wal khataya amaluhu. Wa taghurru, dan menipu ianya dunia akan dianya sahib. Wa ya'manuha, dan percaya ia, merasa aman ianya sahib akan dianya dunia. Dan percaya ianya sahib dengannya dunia. Dan menghina ianya dunia akan ia sahib. Dan celaka bagi orang-orang yang tertipu. Bagaimana memperlihat ianya dunia akan mereka itu, akan barang yang dibenci oleh mereka itu. Wa farakahum, dan yang dimufarakah. Wa farakahum, dan berpisah ianya barang akan mereka itu. Akan peue ipeuleumah, ma yuhibbuna, akan barang yang dicintai oleh mereka itu. Wa ja'ahum, dan datang akan mereka itu oleh barang yang dijanjikan akan mereka itu. Celaka bagi sahib dunia. Kiban cara sahib dunia nyan ka maté, sedangkan dunia ditinggalkan dan asoe dunia. Oleh nyan dunia itipée. Ureueng nyan merasa aman dengan dunia. Oleh nyan geupeucaya dengan dunia. Dunia dihina geuh nyan. Ya. Kiban cara merasa aman dengan tipuan dunia. Dunia itipée, tapi geuh nyan merasa aman. Ya, dunia dipeuhina geuh nyan, tapi geuh nyan percaya terhadap dunia. Wa wailun, dan celaka bagi ureueng yang tertipu. Bagaimana dunia itu memperlihatkan sesuatu yang mereka benci, sesuatu yang akan meninggalkan mereka itu, kepada sesuatu yang dicintai. Nah, atra yang dibenci ipeuleumah atra yang geugaséh. Atra nyan berpisah. Ya, tapi dipeuleumah kepada sesuatu yang geucintai. Kiban cara iteumeung. Ya, keuneuk peugah. Kiban cara donya nyan iteumeung. Atra yang paleng geubenci deuh bak mata geuh. Atra nyan atra yang paleng geugaséh. Atra yang akan berpisah deungon geuh nyan deuh bak mata geuh akan selalu bersama geuh nyan. Wa ja'ahum ma yu'aduna, dan datang akan mereka itu oleh barang yang dijanjikan akan mereka itu. Putra yang dijanjikan, yaitu segala kehidupan sesudah kehidupan dunia, mulai maté phon. Wa wailun liman, dan celaka bagi si man bermula dunia itu kegundahannya man. Ya, celaka bagi ureueng-ureueng Yang menjadi sebab kegundahan gobnyan adalah dunia. Wal khataya amaluhu, dan bermula segala kesalahan itu amalnya. Kaifa yuftadahu ghadan bidzanbih. Bagaimana dibukakan aibnya man pada besok bidzanbihi, dengan sebab dosanya si man. Meunyoe fadaha iftidah, kemudian makna droe pun kan terbungka, terbuka tabir, ya, tersingkap. Ya, jadi deuh aib nyan iftidah. Ya, geupeuleumah aib. Maka meunyan teuboh makna. Hina, peue kheun hina. Watée deuh aib, hina geutanyoe. Boh makna dihinakan. Wa qila, dan dikatakan orang, auhallahu ta'ala ila Musa alaihissalam, mewahyu oleh Allah Ta'ala kepada Musa alaihissalam. Ya Musa, ma laka wa li dari zalimin. Bermula apa itu bagi engkau dan bagi negeri orang-orang yang zalim? Innaha laisat laka bidarin akhraja minha hammaka wa faraqaha bi aqlika. Sesungguhnya dunia itu tidak ada ianya dunia bagi engkau itu sabit dengan negeri. Akhrij. Ya, akhrij minha hammaka. Keluarkan olehmu daripadanya dunia akan kegundahan kamu. Wa fariqha bi aqlika, dan ceraikan olehmu akannya dunia dengan akal engkau. Fabi'satid daru hiya, maka seburuk-buruk negeri itulah dianya dunia. Illal amilu, kecuali orang yang beramal. Ya'malu fiha, yang beramal ianya orang yang beramal di dalamnya dunia. Fa ni'mad daru hiya, maka sebaik-baik negeri itu dianya dunia. Jadi, donya neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa adalah nanggroe ureuëng nyang zalim. Di gata Musa hana, ya, donya nyoe kon nanggroe gata. Ya. Akhrij minha hammak. Ya, keluarkan olehmu daripadanya dunia akan kegundahan engkau. Nyan kon, peue kheun? Kon berarti Nabi Musa gundah terhadap dunia, na ham terhadap dunia. Khawatir terhadap sesuatu di masa akan datang. Ya. Nyan kon meunan. Nyan keuh, peue kheun pelajaran geutanyoe. Wa fariqha biaqlika, ceraikan olehmu akannya dunia dengan akalmu. Ya, ngon ileumé. Cre donya nyan ngon ileumé. Maka beutateupeue lé gata, hai Musa, donya nyoe adalah nanggroe nyang paleng brok. Kecuali ureuëng nyang beramal dalam dunia. Meunyoe ureuëng nyang beramal inoe dalam dunia, nyan donya nyan adalah nanggroe nyang paleng brok. Sama dengan dunia adalah sibrok-brok nanggroe dan dunia adalah sigét-gét nanggroe. Donya nyan sigét-gét nanggroe keu soe? Keu ureuëng nyang beramal inoe dalam dunia untuk akhirat geuh nyan. Nyan donya nyoe adalah sebaik-baik negeri. Bila ureuëng hana beramal inoe dalam dunia, maka dunia nyoe adalah nanggroe nyang paleng brok. Ya Musa, inni mursidun lizzalimi hatta Akhudzu, akhudha minhu lil madlumi. Wahai Musa, sesungguhnya lôn itu yang Peue makna rasada? Mempersiapkan tu, kan? Rasada jih kalon peue makna? Peue makna? Benda mati. Inni mursidun lil zalimin. Ya, sesungguhnya lôn itu yang mengintai bagi orang-orang yang zalim, sehingga aku ambil daripadanya orang yang zalim bagi mazlum. Ya. Neuintai. Allah Ta'ala yang mengintai, yang mengintip ureuëng-ureuëng nyang zalim. Sehingga hak-hak si mazlum neucok daripada si zalim, neujok keu mazlum. Wa ruwiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'asa Aba Ubaidata ibn al-Jarrah. Faja'a bimalin minal bahraini. Fasami'atil ansaru biqudumi Abi Ubaidata. Fawafau salatal fajri ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan diriwayatkan akan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mengutus akan Abu Ubaidah bin Jarrah. Ya, faja'a, maka datang ianya Abu Ubaidah dengan harta daripada negeri Bahrain. Ya. Rasulullah neutus Abu Ubaidah bin Jarrah keudeh u Bahrain. Akhé dudoe Abu Ubaidah neuwoe keunoe u Madinah dari Bahrain dengan harta. Fasami'atil ansaru, maka mendengar oleh orang-orang Ansar, biqudumi Abu Ubaidah, dengan pulangnya Abu Ubaidah. Fawafau, maka menyempurnakan oleh mereka itu akan sembahyang subuh beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée Abu Ubaidah nyan neuwoe dari Bahrain, na neupuwoe harta, neudeungoe lé para Ansar bahwa Abu Ubaidah ka trok woe dan na ulée-ulée. Beudôh nyan para kaum Ansar nyan seumayang suboh bersama Nabi. Falamma shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insarafa. Maka manakala selesailah sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niscaya berangkat ia. Watée Nabi ka lheueh seumayang, neubeurangkat. Fata'arradu lahu, maka berhadapanlah mereka itu kaum Ansar beuginya Nabi. Bina kaum Ansar menghadap bak Nabi mandum. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ra'ahum. Hina ra'ahum. Maka tersenyumlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat Rasulullah akan mereka itu kaum Ansar. Watée kalon nyan kaum Ansar jak bak Nabi tu, teuteuheh Nabi, tersenyum. Nah. Tsumma qala, kemudian berkata, "Ya Nabi, adhunnukum sami'tum anna Aba Ubaidata qadama bisyai'in." Aku sangka akan kamu sekalian, kamu dengar akan bahwa sungguh Abu Ubaidah itu pulang ia dengan sesuatu. Qalu, "Ajal ya Rasulullah." Berkata oleh mereka itu, "Memang ya, ya Rasulullah." Kan? Wah, nyan pasti nyang ureuëng droen jak keunoe untuk nyan karena deungoe Abu Ubaidah na geupuwoe sesuatu dari Bahrain. Ya. Jaweueb lé para kaum sahabat, memang nyoe ya Rasulullah. Ya, dan beutôi nyan. Qala, berkata ianya Nabi, "Fa absyiru wa amalu." Fa, bukan fa absyaru. Wa amalu ma yusirrukum. Maka bergema, kala perawi, ya. Fa absyiru. Amilu. Meunyoe amala, ya'malu. Amala, ya'malu. Amal jih peue? Hah? Fi'il amar. Amala ya'malu. A'malu. Amalu. Nak kiban tulisan na nyang panyang hamzah? Hah? Nyan keuh nyan fi'il madhi. Amar, ya. Qala, berkatanya Nabi, "Fa absyiru, maka bergembiralah kamu. Wa amalu, dan berangan-anganlah kamu. Ma yusirrukum, akan barang yang menggembirakan ia barang akan kamu." Nah, jadi jaweueb nyoe, ya Rasulullah. Kamoe deungoe Abu Ubaidah na neupuwoe oleh-oleh dari Bahrain. Jaweueb lé Rasulullah, "Bergembiralah kamu, berangan-anganlah kamu dengan sesuatu yang bisa menggembirakan kamu." Nah. Fa wallahi mal faqru akhsya alaikum. Maka demi Allah, tidak bermula fakir itu yang aku takutkan di atas kamu. Demi Allah, kon keu gasien nyang lôn khawatirkan keu gata, kon gasien nyang lôn takutkan terhadap gata. Walakinni akhsya alaikum an tubsata alaikumud dunya kama busitat ala man kana qablakum. Akan tetapi, aku takutkan di atas kamu akan bahwa dibentangkan di atas kamu akan dunia, sebagaimana barang telah dibentangkan akannya dunia di atas siman yang ada nyaman sebelum kamu. Fatanafasuha, maka kamu berlomba-lomba akan dianya dunia, kama tanafasuha, sebagaimana telah berlomba-lomba oleh mereka itu akan dunia. Fatuhlikukum kama ahlakatkum, maka membinasakan ia dunia akan kamu sebagaimana telah membinasakan ia dunia akan mereka itu. Ya. Kheun Nabi, bergembiralah. Ya, maka bergembiralah, berangan-anganlah dengan sesuatu yang bisa menggembirakan kamu. Demi Allah, nyang lôn takutkan kon keu gasien ureuëng droeneuh. Akan tetapi, nyang ulôn takutkan, dunia dibuka luas untuk ureuëng droeneuh mandum. Sebagaimana ka neubuka dunia lé Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng yoh gohlom gata. Efek jih, fatanafasuha, gata nyoe akan berlomba-lomba untuk mendapatkan dunia, sebagaimana ka lheueh geuberlomba-lomba oleh umat-umat nyang awai. Ujong daripada meulomba-lomba nyan peue? Fatuhlikukum. Ipeubinasa gata oleh dunia, sebagaimana dunia telah membinasakan umat-umat yang terdahulu. Jadi, kon keu gasien geutanyoe umat nyang yö Nabi. Peue cit mewah umat. Mewah udeb geutanyoe umat, nyan nyang paleng neutakot lé Nabi. Pakon? Karena binasa ujoe. Ureuëng nyang fakir hana teuntée binasa ujoe. Ya. Jadi, teuka neubuka donya lé Allah Taala, nyan inan teuk meulomba-lomba. Ya, meulomba-lomba mendapatkan dunia. Ngon akhirat jiôh ju. Até dudoe binasa. Nyan meunan nyang ka teujadi bak umat-umat nyang awai. Keruntuhan kerajaan Islam, Daulah Islamiyah awai, sebab jih sama. Antara keruntuhan daulah nyoe dengan daulah jih, ya, sebab jih sama. Ureuëng bermewah-mewah dan bersenang-senang. Bermewah-mewah, ya, meupeukheun berlomba-lomba rot dunia, meuseunang-seunang, nyang keu ngon nyan runtoh. Di Uzbekistan, ureuëng Islam hana jidong seumayang. Thon 86. Thon 86, ulama-ulama Aceh watée nyan jak u luwa nanggroe. Teumasok nyan u Uzbekistan. Bukhara. Nanggroe Imam Bukhari. Dijajah lé komunis. Nyan watée thon 86 ya. Masjid mantong hana diruntuhkan. Ék leumo, ék nyoe najih tu. Nyan ureuëng-ureuëng nyang na sekitar ya. Hana geudeungoe seumayang. Fatihah hana geudeungoe keu. Ureuëng agama Islam. Nanggroe Imam Bukhari ka akhé that. Bukhara, Uzbekistan. Gimana? Uroe nyoe meunyoe takira sang mantong geusét atau leubeh brat. Cuma hana keubangkitan laén. Nyan thon 86. Jadi geutanyoe lé ulama peue agama Islam. Na seumayang, kiban cara kamoe seumayang hana kamoe tong. Karena jajahan komunis. Wa qala Abu Sa'id Al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna aktsara ma akhafu alaikum ma yukhrijullahu lakum min barakatil ard." Faqila, "Ma barakatul ardi?" Qala, "Zahratud dunya." Dan berkatalah Abu Sa'id Al-Khudri, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna aktsara ma," sesungguhnya yang paling banyak barang aku takutkan di atas kamu, itu barang yang dikeluarkan oleh Allah Ta'ala bagi kamu daripada keberkatan bumi. Faqila, maka ditanyakan, "Ma barakatul ardi?" Bermula apa itu keberkatan bumi? Qala, "Zahratud dunya." Berkata, "Ya Rasulullah, zahratud dunya, bunga dunia." harta benda dunia. Jadi, nyang paleng le yo Nabi, nyang paleng brat yo Nabi adalah keberkatan bumoe nyang neuteubiet lé Allah Taala kepada umat Nabi. Ma yukhrijullah lakum min barakatillah. Dan lé sahabat putra keberkatan bumoe nyan, harta benda dunia. Ya, harta benda dunia nyang keunyan keberkatan. Gara harta benda dunia dengan mewahnya nanggroe, ya, mewah asoe nanggroe, ujong-ujong jih akan binasa. Nyan pun sesuatu yang dikhawatirkan.